Está lloviendo mucho. 5 maneras de decir está lloviendo mucho en inglés. It's pouring. It's pouring. It's pouring es la manera más común de decir está lloviendo mucho en inglés. It's really coming down. It's really coming down. It's coming down hard. It's coming down hard. It's raining cats and dogs. It's raining cats and dogs. It's raining like crazy. It's raining like crazy. Sígueme para más inglés.